Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus uas nyiam nyiam mloog dab neeg hauv YouTube no. Zoo siab hmo no kuv muaj ib txoj xwm txheej uas kuv yuav coj los tham piav pem rau peb sawv daws tau mloog rau saum huab saum cua no. Txoj xwm txheej no mas nws yog ib txoj xwm txheej uas tsov los tom tib neeg na. Txoj xwm txheej no nws tshwm sim ntev xyoo los lawm, kuj tsis paub tias nyob rau lub sij hawm twg lawm, tab sis mas tsuas hnov tej niam tej txiv tham ua ntu zus los rau peb tau mloog xwb thiab. Yog li ntawd kuv muab piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke, kawm ua ke paub, rau qhov txoj xwm txheej no mas yog rau cov txiv neej uas nyiam mus yuav hav zoov na yom. Ces txoj xwm txheej no mas nyob rau ib lub nyuag zos ntawd ces tseem muaj ib tug yawg no na. Tus yawg ntawd mas lub npe hu Suav Kaub no. Tus yawg Suav Kaub no mas nws twb muaj me tub me nyuam loj loj tag lawm. Ces muaj tub nyab no mas nws twb muaj me tub me nyuam, twb muaj xeeb luj xeeb ntxwv lawm, nws twb hnub nyoog 50 rau caum xyoo ntawd lawm na. Tab sis mas xab maim ntawd no mas peb cov laus no mas nws haus yeeb os, lawv ho haus yeeb no ces lub sij hawm ntawd ho txog lub nyuag caij uas nim no tsis ua dab tsi lawm, lub nyuag ob hlis ntuj peb hlis ntuj uas noj peb caug ntawd tag ces txiv vaj khaum ub no siav siav na yom, ces tus yawg ntawd tseem muaj ib hnub ces tus yawg tseem hais rau nws niag tub xeeb ntxwv hais tias, ces tseem coj niag tub xeeb ntxwv uas nws luag ces ob niag txiv tub tseem mus yos hav zoov no na. Mas lub caij ntu ntawd no mas yog ib lub caij uas nim no dab tsov tseem hlob hlob tas zog na, tsov tej los tseem heev tas zog. Ces yawg Suav Kaub nkawd ib txiv tub tau npaj mus zov tua nas tua noog puag tim roob no na. Tab sis mas kuj tsis paub hais tias ho deb ntawm lawv qhov mus ntawd, tab sis mus li ib nyuag tav su ntawd ces thiaj mus txog qhov chaw yos nas yos noog no. Ces lub caij ntu ntawd no mas ho tsis tau muaj phom ub no li na. Yeej tsis tau muaj ib rab phom, tsuas yog nqa rab nyuag hneev. Ces niag yawg Suav Kaub ntawd nqa ib rab hneev, ho niag xeeb ntxwv nqa ib rab niag hneev xwb no. Ces ib txiv tub tseem mus puag tim roob ces hmo ntawd nkawd mus pw no na. Nyob raws li qhov lawv tham, ib txiv tub ntawd nkawd, yawg Suav Kaub nkawd mus pw ces nkawd kuj mus tua tau ob peb tug nyuag nas hmo ntawd, ces coj los ua hmo noj tag ces nkawd kuj pw ib hmo kuj tsis ua li cas thiab no. Ces thaum nkawd mus txog ntawd ces tshaib sab ces nkawd yeej tsis tau tuam tsev ua tsev ces nkawd cia li pw las tshav xwb no na. Ces nkawd pw hmo ntawd kuj tsis ua cas, sawv ntxov ces nkawd mus yos tua noog noj txiv vaj khaum ub no, quab ntsuab daum dab laug ub no. Ces nkawd kuj mus tua tua, ces tav su nkawd los noj su ces nkawd mam los phov lub nyuag tsev no na. Nkawd los phov tau lub nyuag tsev nplooj tsawb ces nkawd muab thaiv zoo zoo ces nkawd pw hauv. Vim rau qhov tus yawg Suav Kaub no mas nws yog ib tug neeg haus yeeb, ces yog tsis thaiv ntawd ces cua loj loj ces haus tsis tau yeeb no ces nkawd muab thaiv ces ib txiv tub txawm pw hmo ntawd no na. Ces ib txiv tub nkawd pw hmo ntawd ua hmo noj tag ces nkawd pw no ces thaum lub sij hawm ntawd no mas yawg Suav Kaub haus yeeb ces muaj tus niam tub uas yawg Suav Kaub coj yawg Suav Kaub tus xeeb ntxwv ntawd mus no mas nkawd zaum no na. Nws tseem zaum saib yawg Suav Kaub haus yeeb, tab sis ho ntawm nkawd qhov chaw pw ntawd no ces muaj ib co nyuag nyuam pob zeb luaj thoob tej, luaj kawm tej txawb pawg lug thiab no na, ces nkawd tseem mus pw cov nyuag kem zeb ntawd xwb thiab no. Ces niag me nyuam tub pheej zaum ntawm yawg Suav Kaub ko taw ces pheej ntsia yawg Suav Kaub haus yeeb. Ces ntsia ntsia ib chim twb lig lawm no na. Raws li qhov nws los tham mas twb lig lawm. Pab mas li ntawd yog muaj moo no ces yeej yog hais tias 9 moo 10 moo ntawd lawm no na, ces twb haus tag ib ob tom yeeb lawm no ne, ces twb yuav npaj pw no na. Ces ua cas yawg Suav Kaub saib ntawm tus me tub ces tus me tub tsuag tsuag zog lawm ces nws pheej pw ib pheeb rau ntawm lub nyuag pob zeb no na. Cas yawg Suav Kaub taws teeb phaj teeb cig lam lug ces lub qhov cub los yeej tsis tau tuag thiab no na. Ces yawg Suav Kaub ntsia tim lub nyuag qhov tsev nim no cov niag nplooj tsawb na, ua cas pom ib tug me nyuam nas moj txi no na. Tus me nyuam nas moj txi ntawd tej zaum nej cov niam cov txiv nej yeej paub zoo na, tus nyuam nas moj txi ntawd mas tus nyuam luaj ntiv tes xwb, tus nyuam me me quav xwb na. Ua cas pom tus nyuam nas moj txi ntawd kwv kiag ib daim nyuam nplooj qhua luaj li taub tes, khiav khiav coj los tso plhuav rau tus me tub ntawd sab qaum taw no na. Ces yawg Suav Kaub sawv tsees los npaj ua li cas cas ho yuav txawv luaj no ne no na. Ces kuj tseem tsis tau xav li cas thiab no, ces muab kiag daim niag nplooj ntawd khaws coj mus tso rau tim lub pob zeb ntawm niag xeeb ntxwv pw nram hav zog na. Ces muaj ib lub pob zeb loj zog luaj li ncauj kawm nyob sab tid, ces muab daim niag nplooj khaws kiag coj mus pov kiag rau sab tid no na, raws li qhov hais na. Ces yawg Suav Kaub rov qab haus haus yeeb, haus kiag li ib nyuag kab yeeb tej ntsia rov qab pom ib tug nyuag nas kauv me me nas moj txi ntawd nqa ceev ceev daim nyuag nplooj rov qab los tso plhuav rau tus me xeeb ntxwv sab ko taw. Yawg Suav Kaub rov sawv tsees mus muab kiag nim no daim niag nplooj ntawd tshem coj mus pov rhees rau tim lub niag pob zeb lawm no na. Ces yawg Suav Kaub npaj ua li cas cas ho zoo li no no na. Tej zaum dab vaj dab tse los tej zaum kuj tsis pub kom ib txiv tub los yog tus yawg thiab yawg Suav Kaub no thiab nws tus xeeb ntxwv sab tsam na. Ces dab vaj dab tse los yeej pov zoo na, ces yawg Suav Kaub kuj rov qab los haus ib tom yeeb. Teg ntawd ces teg thib peb no na, rov qab pom dheev tus me nyuam nas kauv nqa daim nplooj ceev ceev rov qab los tso plhuav rau sab qaum taw no na, ces yawg Suav Kaub muab tshem kiag rov qab pov rhees rau tim lub pob zeb no na. Ces paj mas li ntawm 3 nas this ntawd, yog muaj moo ces yeej li paj mas 3-4 nas this ntawd xwb ntag no na, haus kiag li ib tom yeeb ntawd no ne. Ces ua cas nrov voog cua tuaj ntxiag tod teb lub tsev ya tag nrho ho tus tsov no na, tus tsov dhia los mos tus nyuam tub ntawd no, tab sis tus yawg Suav Kaub no muab tshem rau pob zeb ces tib teb lub pob zeb ces hauv yau hneev tsov mas txaij zees ho saum niag tsov quaj tib zag nrov loj li loj, nrov zuag puag nram kwj ha lawm lauj. Ces yawg Suav Kaub nkawd ib txiv tub tsis sawv tsees los ces hauv yau pham teeb tuag tas ho qhov cub mas tw taws ya liab vog rau rau no. Ces yawg Suav Kaub nkawd ces ntshai li ntshai rau tus me tub ces sawv tsees los ces tus me tub tsis paub dab tsi ho yawg Suav Kaub ces pham teeb tawg tas ho ya tas ho tub tawg tej ces ya txim liab vog rau rau no. Ces tus tsov ntawd tom tsis laib na, ces tus tsov ntawd dhia mus nrad ces hmo ntawd nkawd kuj nyob ib hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim rau nkawd ib txiv tub thiab. Yog li ntawd ces kaj ntug ces nkawd ib txiv tub mam li npaj sawv los, ces nkawd cia tsis kam noj tshais na, ces nkawd mam li khiav los puag tim zos no ces mam los tham tej xwm txheej ua rau raug no rau neeg zej zog, ces neeg zej zog mam li ces tias, Twb zoo qhov hais tias koj muab daim nplooj tshem mus tso tim pob zeb. Yog koj tsis muab daim nplooj tshem mus tso tim pob zeb ces tej zaum koj tus xeeb ntxwv ces kawg raug tus tsov ntawd tom li no. Ces qhov no mas kuj yog ib qho xwm txheej uas tau raug thiab txaus ntshai tshaj plaws na. Ces kuv los tsuas muab tham xaus tseg li no xwb thiab, tus tham los nws tsuas tham los xaus li no xwb thiab. Yog li ntawd ces kuv los muab tham tso tseg txij li no xwb thiab, vam thiab cia siab hais tias nej tsoom niam tsoom txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws nej tsis xav li cas rau kuv thiab. Tus tau mloog kuv txoj neej neeg los yog txoj xwm txheej no lawm los tsuas thov kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv yam twg kom tau yam ntawd raws li lub siab xav xwb. Ua tsaug ntau.